Assalamualaikum teman-teman. Hai guys, di video kali ini adalah Squishy Mini College Tin. Dan kalau kalian lama-lama, langsung aja, let's get started. Ini squishy pertamanya, nggak ada plastik gimana gitu. Sini juga udah crack ya. Ini juga slow. Dan yang kedua ada ini juga sama kayak tadi, nggak tahu namanya ya ini. Next yang ketiga ada mini donuts. Semuanya di sini tuh gak ada yang plastik kecuali yang dua itu ya, ntar belum dikasih tahu. Ini nggak terlalu slow ya. Next yang keempat ada telur. Next yang ke 5 ada mini strawberry. Ini kembaran yang squishy haul itu, cuman yang squishy haul itu nggak ada ininya ya, udah copot. Dan ini dianya juga kayak squishy lah. Oke, ininya ya, ini gede banget. Next yang keenam ada jamur. Ini juga udah crack ya. Paling suka. Next yang ke-7 ada mini es krim. Warnanya juga udah pudar dan crack. Next yang terakhir, maksudnya bukan yang terakhir nih, ada lagi ternyata ya. Ini aku paling suka sama yang satu lagi itu. Ini juga slow, temen aku juga paling suka yang ini loh, diantara siapa yang lain. Slow, cuman warnanya udah sedikit beda tuh sama yang ini. Next yang terakhir baru ya, panda ban. Ini juga aku paling suka sama yang roti itu. Di antara yang lain cuma ini doang sama yang roti yang pakai plastik. Nih, warnanya juga bagus banget dan lembut, cuman sedikit lengket. Dan ini juga nggak terlalu slow. Oke, itu video dari saya, dan kalian jangan lupa di like, comment, share, and subscribe.